Benagataus in Canali Coranta cun s'informatzioni in sardu de Noas. Bieus ita acuntessit in die de oi, martis binticuatru de argiolas. Ismaniai e afortiai s'impiantu de sa Terredda, sa tarea de su Comunu de Carbònia chi at ghetau una procedura aberta po sa frunidura de màchinas operadoras po s'ammelloru de su tretu de arricida e afinamentu de s'impiantu de purdiadura postu in su logu Pip de sa citadi. Su prètziu de su totu de s'apaltu est de seticentumilas eurus prus s'IVA de lei. Sa frunidura at a durai noranta diis e a su prus dae s'ora de s'istèrrida de su cuntratu, opuru intre de su trèmini mìnimu ofertu dae s'apaltadori candu est stètia fata sa gara. Su capuladori lestru, unu vaglio rotante e una pala gommada carrigadora ant a permiti de ismaniai su càrrigu de àliga ùmida de traballai e de mellorai su prodùsiu finali, chi at essi unu compost de calidadi arta. Aici at ispricau s'assessori a s'ambienti Gianluca Lai e in serradura aciungit, Sa tenta est cussa de lompi a un'atra smengua de su cincu o ses po centu de sa produsidura de indiferentziau. Tramas de cummèrciu prus atzudas, su turismu est esperièntzia. Globalizatzioni e cummèrciu in internet ant furriau su mercau a agatai sempri prus ainas e sempri prus maneras de lompi a is consumadoris e finas s'aficu de lompi a un'oferta torrada a su particolari a su prus e prus. Aici acabat su sentidu clàssicu de sa Sardigna che logu de mari, chene identidadi e a su matessi tempus principiat s'idea de unu logu cun unu biaxu mannu de prodùsius, prus a pustis de is plajas e de su mari, cicloturismu, escursionismu, turismu culturali e archeològicu, nàutica, turismu de su mandiai, de su pisci, apiculadas peri is arrocas, windsurf, sposòrius, golf e àteru ancora. Custa est sa trama noa de su commèrciu chi est stètia aparada a che s'ex fàbrica de tabacu in Casteddu po manu de Joseph Jacques, coordinadori de su progetu Destinatzione Sardegna dusumiladexiotu dusumilabintunu. Serrendi sa cunferèntzia at spricau ca est passau su tempus de abetai is turistas benendi, ma chi est a precisu de furriai a un'istrategia de marketing prus atzuda, aconcendi s'oferta turìstica a su disìgiu de su turista. Est a precisu de torrai a studiai su territòriu po assetiai resursas cunforma a is esperièntzias chi podit donai, narat s'espertu. S'istrategia Prodùsiu Destinatzioni at a depi torrai cunforma a is àndalas a tema, dae su binu a su pani, dae is giardinus istòricus a is cussòrgias, dae is farus a is logus de archeologia, dae is nuraghes a is fenìcius e aici sighendi dae is biddas pintadas a is minieras. Custu documentu at a imbucai me in su pianu istratègicu po su turismu a narri de Barbara Argiolas, Assessora a su turismu, sa punna est sempri sa matessi, pesai su pil e s'ocupatzioni, mirendi a is genias a benniri, traballendi po sa sustenibilidadi, s'amparu de s'ambienti e s'avaloriu de is arreguitzadoris culturalis, narat s'assessora. Sa coja tabarchina, su sposòriu fatu imperendi sa lìngua de minoria, cunforma a sa lei de su millinoixentonorantaseti chi arreconnoscit uficialis is lìnguas de sa Sardigna, chi funt su sardu, su gadduresu, su tataresu, su tabarchinu e su cadelanu de s'Alighera, Su Comunu de Caddeseda, giai dae su dusumiladexi, ponit a disponimentu su scioberu de imperai su tabarchinu me in is àutus amministrativus. Intzandus est acuntèssiu chi duas isposus de sa bidda tabarchina, aici cumenti dònnia diri, ant decìdiu de imperai sa lìngua insoru. Noemi Cabras e Marco Santolisier funt bessius pobiddu e pobidda cun sa coja fata in lìngua dae su vitzisìndigu Remigio Scopelliti. A preguntai custa possibilidadi funt prus che totu is personas chi tenint un'alliòngiu mannu cun Caddeseda. In prus a is biventis, intzandus, finas a is fillus o nebodis de is biddajus. In die de oi su tabachinu est faeddau de sa majoria de is mannus de sa bidda i est classificau che una variante de su genuvesu tramudau in su millicincuxentu a che s'isula de Tabarca e duas sèculus. sèculus a pustis, furriau me in Caddeseda e Santu Perdu in Sardigna e me in s'ìsula de Nueva Tabarca in Ispagna, aundi at lassau de essi fueddau a s'inghitzu de su milli e noixentu. Su campu de fùbalu de Santa Bàrbara, s'erba e is fustigallas funt stètias tiradas e immoi est prontu a imperai torra. Is assòcius de fùbalu podint torrai a pitzus de su birdi me in su grandu campu istòricu de Santa Bàrbara, in arruga Giuanni Maria Angioy. S'amministratzioni comunali at atèndiu a is traballus de aconciamentu e mantenidura po mundai is argiolas dae totu is fustigallas e dae s'erba tropu arta chi istrobaiat a is allenamentus e a is partidas. Su fràbrigu de su millinoixentosessantatres ospitat unu de is disafius de prus de importu de su tretu giovanili, sa Cupa de Santa Bràbara, ònnia annu in mesi de idas. Is traballus funt stètius cumprius de su cantieri comunali, Su fàbricu acostigau a s'arriu Cannas, chi passat oru a s'istàdiu, at arrici atrus traballus de aconciamentu e annoamentu gràtzias a su dinari gastau cun su bandu natzionali de is periferias a su cali su comunu at pigau parti, spricat s'assessori a is manteniduras Gianluca Lai. Cinema asuta de is isteddus, oi acumpangiaus cun Ella e John, The Leisure Seeker, is buscadoris de axiu. The Leisure Seeker, su buscadori de axiu, est su dìciu chi Ella e John Spencer ant postu a su camper bèciu cosa insoro, cun su cali arrogliaiant in vacàntzia cun is fillus me in is annus sitanta. Unu mengianu de istadi, po si ndi fuiri dae unu distinu de meixinas e curas chi ddus iat a pratziri, sa còpia lassat is fillus oramai mannus e cumprius, pesat a pitzus de cussa màchina scarabeciara e si ponit a arrolliai torra peri sa Old Route One cara a Key West. John est conchiscarèsciu e mesu arrimau ma forti, Ella est aciacara e dèbili ma abbista. Su biàgiu insoro at essi prenu de sorpresas, buschendi una moda noa po bivi. Su film dd'at fatu Paolo Virzì e at arriciu grandu agradessimentu a che sa Mostra Internatzionali de Arte Cinematogràfica de Venètzia. S'intrada che su Cineteatro Centrale at a costai cuatru eurus intera e tres cun sa smengua. Gràtzias po ai scioberau s'informatzioni in sardu de Noas, si torraus a intendi illuegus in Canali Coranta.